ABI Music Production, Aˍbiˍ liꞈ hkawˇ te tawˆ le. Aˬ nuˉ nehˬ ve aˬ nuˉ yaˇ htaˇ hk'a shuˍ aˉ te yaˇ aˉ dawˇ maˇ la leh ngaˬ. Aˬ nuˉ yaˇ k'o ngaˬ chaw haˍ liˇ chaw g'awˇ yaˇ liˇ hpehꞈ leh, aˬ nuˉ nehˬ hk'a maˇ g'a la iˉ k'o htawˇ e. Aˬ nuˉ nehˬ htaꞈ g'a hk'a liˇ maˇ mawˬ. Aˬ nuˉ nehˬ liˇ maˇ sha hpaw la iˉ nehˬ oˬ. Ngaˬ aˬ nuˉ yaˇ ceh aˬ nuˉ nehˬ htaꞈ te paˇ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve heˉ neˬ. Aˬ nuˉ yaˇ k'o mvuhˇ k'awꞈ liˇ shuˍ lawˬ liˇ maˇ shuˍ leh, ngaˬ aˬ nuˉ nehˬ mvuhˇ liˇ nehˬ miˬ maˇ shuˍ la iˉ k'o htawˇ e. Aˬ nuˉ nehˬ htawˇ yaˇ htaꞈ liˇ hto la iˉ jeˬ la aˉ bawˬ leh nehˬ oˬ. Ngaˬ aˬ nuˉ nehˬ htaꞈ g'a hk'a liˇ maˇ mawˬ. Suhˍ dawˇ aˉ tcuhˉ aˉ gaˇ nyi k'o, ngaˬ aˬ nuˉ yaˇ lehˬ, iˉ dawˇ maˇ maˇ sha iˉ chehˇ ve ngaˬ. Iˉ gaˇ haˍ iˉ chehˇ ve mehˬ. Aˬ nuˉ aˉ nehˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e aˉ te yaˇ aˉ dawˇ maˇ la iˉ k'o htawˇ e. Te puiˍ liˇ te hkawˇ liˇ hto lai neˬ. Aˬ nuˉ yaˇ paw chaw haˍ aˉ chaw g'awˇ yaˇ maˇ hpehꞈ aˉ k'o htawˇ e. Neˇ g'uiˬ liˇ te yehˬ liˇ te k'a aˉ hpehꞈ tuˬ aˉ cawˇ caˇ ve tiˉ yoˬ e. Awˬ ha chi teˇ baˆ hk'aw g'a te laˇ paˍ lehˬ, hpaˇ iˍ te shehˍ hpaˇ Ca Poˇ, naˆ iˍ te shehˍ ma Na Shehˉ, i caˉ k'a muiˬ shehˍ ma Yaˇ hpu Aˉ htaˇ meuˆ Nawˬ meuˆ paˍ, hawˉ hk'aˆ hpawˇ kawꞈ nehꞈ te paˍ Aˬ biˍ Yaˇ laꞈ mvuhˇ cawˇ paˍ, yaˇ miˇ hpawˇ kawꞈ nehꞈ te shehˍ ma I nuˇ, ca hk'aˇ tawehˉ Nawˬ meuˆ paˍ, aˉ bon a dawˇ Nawˬ meuˆ paˍ, g'a nyi peuˬ k'o, dawˇ cawˇ k'o, g'a ga vuiˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Laˇ huˍ kawꞈ nehꞈ hkawˇ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ daꞈ la tuˬ ve, te tawˆ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ daꞈ ca leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve kawꞈ nehꞈ hkawˇ daꞈ la tuˬ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'a nyi laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ.